Wid tid i d-ittwalin TQ5, iḍelli 25 di yebrir, taneɣlaft n temḥaddit n Lezzayer, ministère de la Défense algérien, yessufeɣ-d yiwen n wulɣu, un communiqué, anda yebɣa ad d-yesbeggen, yebɣa ad d-yini belli lMAK, amussu afraniman aqbayli, d tuddsa tarebrabt, une organisation terroriste. L'enquête i nexdem tesbeggen-d dakken d tamsalt-nni n Cap Sigli i d-yeḍran di tazwara n dujember 78, mi yella yettmettat Bumedyen i d-yettuɣalen. Akken i tettwalim akka deg umagrad-agi n uɣmis Le Monde i d-ihedren ɣef temsalt-agi. Amussu afraniman aqbayli, lMAK, akken i t-ssneɣ, i ssneɣ imḍebbren-is, si tazwara-ines, dima, dima il insiste ɣef le pacifisme. Ileḥḥu deg ubrid n talwit. Amennuɣ-is d amennuɣ n talwit. Urǧin yenna-d kra icudden ɣer tekreḍt, la violence, neɣ arfad n wuzzal neɣ n sslaḥ. Dima yessawal s amennuɣ s wudem n talwit. Iwacu tura adabu azzayri d tneɣleft-ines n temḥaddit ad d-issufeɣ ulɣu anda ula d tilivizyuwat-ines d iɣmisen-ines lḥan deg wannect-agi? Iruḥ am wakken d acḥal aya akka yettnadi i wakken ad d-isker ccwal i tmurt n Yiqbayliyen, i s yebɣa ad yerẓ amussu-agi n lḥirak. Yufa-d ihi lMAK ad yessemseḥ fell-as lmut. Yufa-d kra n les indicateurs n tmurt n Leqbayel, qui sont des surcroît repris de justice, souvent, qu'il manipule, qu'il a manipulé, qui a l'habitude de manipuler, i wakken ad iḍur tamurt taqbaylit. Acu i yewwin ad xedmeɣ l'émission-agi, tadwilt-agi n sya u sya, acku d yiwen n ilemẓi d aqbayli i d-issawlen, yenna-k il y a que TQ5 i nezmer ad d-nessufeɣ acu yellan yeffren deg-neɣ. Nettwali lbaṭel ɛinani, ur nezmir ad nehder, ur nesɛi umi ad nehder. Yefka-d tanagit-is, acku yessen mliḥ ttfaṣil n temsalt-agi iɣef i d-ihder ula d tilivizyut n Lezzayer, akka i t-id-nniɣ. Yiwen n l'indicateur, ur d-yenni ara isem-is, ama d le communiqué, isemma-yas H Nordin, yessen fell-as ugar uqcic-agi i d-issawlen, et pour des raisons de sécurité, yugi ad d-sekneɣ isem-is, yugi ad d-sekneɣ tawleft-ines, la photo, pour des raisons claires, évidentes. Ihi, nemsawal, isawel-d, nehder, nniɣ-as mi tt-id-tɛeddiḍ di TQ5, yenna-k wicqa. Ihi, bac akken ad ɣ-ishil uskasi, neɣ ad ɣ-ishil wawal yid-s, semmaɣ-as Muḥend Ucaɛban. Ayen i d-yenna d ayen yessewhamen. D tanagit s wazal-is ad d-isbeggen belli lMAK, il n'a rien à voir dans l'affaire. C'est une manipulation, encore une fois, qui nous rappelle le Cap Sigli. Anda, mi akken yettmettat Bumedyen, ils veulent stigmatiser la Kabylie, bac akken ad ṣeggmen iman-nsen, amek akka, ad beddlen les clans gar-asen. Zeɛma yiwet n l'hélicoptère truḥ-d si Lmerruk, tessers-d sslaḥ di tmurt n Yiqbayliyen, di Cap Sigli, d-yezgan gar Bgayet d Aẓeffun. Netta ḥal, l'avion-nni truḥ si Bgayet, d'après ayen i ɣriɣ sya u sya. Wwḍen-d aṭas fell-as ijernanen, iɣmisen, deg imiren. Lwaṭan, en 2009, yuɣal-d ɣur-s, akka i tettwalim akka di tewlaft-agi. C'est une supercherie. C'est une manipulation. Adabu azzayri iqsed-d i tmurt n Leqbayel, avec la complicité de certains islamistes. Akka i tt-isemma Saɛid Saɛdi. Le régime militaro-islamiste mǧazan ɣef tmurt n Leqbayel. Ula n Ben Sdirac i d-iḍegger si Londres, capitale occidentale. Et j'interpelle l'Occident, yaki, qui est en train de les abriter à faire quelque chose. Iqbayliyen anda ma llan, ils doivent ester en justice ce Ben Sdira qui menace de gazifier yakk Iqbayliyen ur ttxemmimen ara akken i yebɣa netta, neɣ ad igazifier yakk Iqbayliyen ttxemmimen am ttxemmam n Lmak. Il le dit dans une capitale occidentale, London. Iqbayliyen i yellan di l'Angleterre wala di la diaspora, ils doivent l'ester en justice, ce gars-là. Ce Saïd Ben Sdira i tettwalim akka tura. Tavidyu teffeɣ-d le 22 avril. Ad ken-ǧǧeɣ tura ad twalim tanagit n Muḥend Uceɛban, d ayen akken yeswehmen, ad teẓrem la manipulation du régime militaro-islamiste i d-igan gar wallen-nsen tamurt n Iqbayliyen, i wakken ad rẓen yis, mačči ḥaca tamurt taqbaylit, tura d amussu-agi n lḥirak s umata. Ihi, awal-iw aneggaru uqbel, awal-iw n taggara uqbel ad nruḥ tidiwinit-agi i d-xedmeɣ i Mass-agi Muḥend Uceɛban, ad d-iniɣ s tefransist, ad t-id-iniɣ, prudence, prudence, prudence. Wa s-iniɣ tanemmirt ugar, ad s-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas i Ferḥat Mhenni, qui a insisté, yuɣal iḍelli s yiwen n winaw-ines, s wazal-is, un discours, anda yessawel, yesmekta-d akken amennuɣ n Lmak anabaḍ d amennuɣ n tezdeg, d amennuɣ n talwit. Urǧin yessawel, ur yessawal ɣer tekreḍt i wakken ad yessiweḍ iswiyen n tuddsa Mak anabaḍ. Ihi, tebɛet-d tadiwinit-agi mu d-xedmeɣ i Mass Muḥend Uceɛban i d-isawlen si tmurt, acku iqerreḥ-it wul-is aṭas, aṭas, ɣef les manipulations, et j'insiste encore une fois, ɣef les indicateurs-agi n Yiqbayliyen i sen-ttaken afus d aɛekkaz i ken-aɣ-wten, ad ken-ihdu Rebbi, teḍra-d déjà yakan. Nekkini ur ddreɣ, ddreɣ s yiman-iw. Acu akka yeḍra, leɛtab i ɣ-ttaken akka les indicateurs kabyles-agi. Ad ken-iḥaseb l'histoire, amezruy ad ken-iḥaseb, a les indicateurs. Ay Iqbayliyen yettaken afus i wakken ad wten atmaten-nwen. D acu i yeswa udrim a wen-ttaken akkaki zdat n nnif-nwen? Ihi walit-tt-id, tadiwinit-agi ma d-xedmeɣ i Mass Muḥend Uceɛban. Akken i teẓram, ur tfehmem annect-agi, mačči d yiwen yebɣan ad d-inin isem-is, u mačči d yiwen yebɣan ad d-isken udem-is. Ihi, ad t-nsemmi kan Muḥend Uceɛban, u ma yiniɣ azul fell-ak a Muḥend. Azul a Dda Racid. Ad nẓer l'autre son de cloche, acu i d-yeḍran di tilawt, kečč i tqerbeḍ mliḥ ar taluft-agi, mačči d aqrab i tqerbeḍ acku tettekkaḍ, acku tessneḍ mliḥ les dessous de l'affaire, akken i qqaren s tefransist, a wi yufan ad ɣ-tt-id-teḥkuḍ si lqaɛ, twalaḍ le communiqué, il a cité yiwen n yisem, isem-is H Nurdin. A wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ d acu d-yeḍran s telqayt. D'accord, Dda Racid. Dagi, tura ad d-nini, H Nurdin-agi, H Nurdin yella c'est un repris de justice. Yeffeɣ-d, yuɣal ixeddem, yeɛni, rrsiyaḥ, ixeddem d ddewla, tettɛawan-it ddewla. Yessaweḍ anda, yessaweḍ tamsalt anda d-iger ṣṣḥab-agi n Mak, nutni xḍan. Anda yella MZ, ca, ma. Iruḥ ar Buyra, yesɛa ameddakel-is dinna, HN-agi, iprupuzi-yas tamsirt, ini-as ad k-ssuffɣeɣ ɣer l'Espagne. Ad k-ssuffɣeɣ ɣer l'Espagne, à condition ad k-ssuffɣeɣ ccɣel-agi bɣiɣ ad xedmeɣ, ilaq ad yi-d-tawiḍ ɣer Tizi Wezzu. I Buyra ɣer Tizi Wezzu. Akka. HN-agi yexdem-as-d lbumba daxel tkeṛṛust. Ur teṭṭerḍiq ara, yerna-yas-d rrsiḥ, yerna-yas-d akaṭuc. HN-agi ileḥḥu-d deg ubrid winna, mi d-yuker takeṛṛust, ileḥḥu-d deg ubrid, ibiɛ-it, yessaweḍ tamsalt ar ddewla. Ibiɛ-it-id, ṭṭfen-t. Meqbel, ini-as kac ma kayin, ad tsedduḍ flan u flan. Neɣ ad tsedduḍ MZ, ad tsedduḍ ca, ma. Akken i teḍra, qeblayen-d MZ-agi, yakk, ini-as wallah ma nessen-it. Ban, ma ulac aɣilif, les initiales-agi i d-tenniḍ akka, MZ-agi, neɣ amek akken, Cama, wigad-agi, c'est des militants du MAK. C'est des militants du MAK. Ok. Akka, c'est des militants du MAK. Wagi nniḍen, il est contre quoi-agi. H Nordin-agi i d-yudder le communiqué-agi, le ministère de la Défense. H Nordin. D yiwen, c'est un repris de justice. C'est un repris de justice, akka i d-tenniḍ. C'est un repris de justice. Ok, vas-y. D'ailleurs, atan di lḥebs, Tizi Wezzu i yella. Di lḥebs, di lḥebs i yella, di lḥebs. Atan di lḥebs. D'accord, kemmel. Di lḥebs, mais ṣḥab les militants du MAK ur ten-ṭṭifen ara. Parce que ur ufan ara la preuve ɣer-sen, parce que wid i d-yettqabayen uɣalen ɣef HN-agi, ɣef H Nordin. Oui. Ẓewren fell-as. Dinna di Blida. Ok. Akka. Ami ẓewren akkenni, ddewla tedda d lḥeqq. Ṣḥab Lmak-agi xḍan. Ok. MZ-agi-ni, ca, ma-agi-ni xḍan. Ufan-d iman-nsen berra, tura-nni berra i llan. Llan ad ruḥen ad stenyin, cak lḥedd ad ruḥen ad stenyin 15 jours ad d-uɣalen. Ok. Wagi, yebɣa ad yesṭerḍeq Lmak s yisem Lmak, parce que yenna-as-d MZ-agi yesɛa 7 milliards, en plus, netta i d-yettaken les voitures, ad ndéplacer irkelli. Netta isebbaḍen ur yesɛi ara. Muqeddam n wass. Akka d Racid. A Muḥend Ucaɛban, muqel mliḥ. H Nordin-agi, xedmen-as un interrogatoire, anda akka yebɣa ad tessenṭeḍ tamsalt-nni n lbumba-nni i xedmen, niqal, i yellan di la voiture, i Lmak. Ladɣa i sin yismawen-agi, neɣ akka? I wagi yexdem-d awal i Lmak. Yexdem-d awal i Lmak. Nutni bɣan ad profitin l'occasion, mačči Ben Sdira, mi d-yehder Ben Sdira, au contraire, Ben Sdira yebɣa ad iprofiti l'occasion mi d-teḍra tagi. D'accord. Nekk i tfehmeḍ a Racid, parce que Ben Sdira, avant, ur d-yehdir ara, parce que l'affaire-agi teḍra waḥed 20 jours avant. Ben Sdira, mi k-id-ixdem la vidéo-nni. Ben Sdira yebɣa ad iprofiti l'occasion à cause n wannect-agi. D'accord. I Ben Sdira, amek yeẓra Ben Sdira? Amek yeẓra? A Muḥend Ucaɛban, Ben Sdira, amek yeẓra belli tamsalt-agi tella une affaire de bombe, kiki yessewjad H Nordin? Amek yeẓra? Le premier journal i d-yehḍren, yehḍer-d Curuq. Akked Bibat. Ok. Parce que wigi xedmen des services. Xedmen des services, wigi d-yehḍren. Parce que l'affaire-agi tella avant. L'article-nni Le Monde. D'ailleurs, ça, zgart-in l'article Le Monde. Waḥed 20 jours ayagi-ni. D'accord. L'affaire-agi-ni, waḥed 20 jours jusqu'à 25 jours. Ok. Hata acu yellan, umbeɛd Ben Sdira yebɣa ad iprofiti l'occasion, en même temps ddewla, Ayen akken i sen-yehder winna, bɣan uɣen awal, yeffeɣ fell-asen. Tesma l'État algérien, le régime algérien, yeffeɣ fell-asen acu i d-yenna Ben Sdira. Yeffeɣ, mačči yeffeɣ fell-as, yeffeɣ fell-as ayen i sen-yenna wagi. Yeffeɣ H Nurdin. Ah, yeffeɣ fell-as, d'accord, ok. Yeffeɣ fell-asen, annect-agi yeffeɣ fell-asen, parce que ḥebsen lḥirak, lḥirak yejjin-iten, peut-être. Et H Nurdin-agi, est-ce que yekreh le MAK? Yekreh le MAK deg laman. Ah oui. Mi teqqar di lḥebs i yella, di lḥebs i yella, non? Teqqar di lḥebs i yella, non? Tura di lḥebs i yella. Et depuis quand yekcem lḥebs? Depuis quand? Depuis waḥed ssmana-agi i t-wwin. Parce que acuɣer, Dda Racid, ǧǧan-t. Mi t-ǧǧan, yaq sqeflen-d, yaq, d'ailleurs, le portable-ines ur t-ǧǧan ara même pas ad yexsi. Ok. Yaq ad yejbed wiyaḍ, parce que c'est un revendeur d'armes. C'est un revendeur d'armes, anda, anda yeznuzu les armes, anda? Et d'après akken sen-yehder, revendeur d'armes, 48 wilayas. I netta ansi-t? H Nurdin, d aqbayli, ansi-t? Ansi-t, la région de Mekla. D'accord. Ok. La région de Mekla, mais la région de Sona, exact. Iwacu yekreh le MAK? Iwacu yekreh le MAK? Tu peux ne pas être militant, sympathisant du MAK. Iwacu yekreh le MAK, H Nurdin-agi? Yekreh le MAK parce que ayen akken ixeddem, yeznuzuy, yebɣa belli yebɣa ad iṣubi iman-is. Netta yexdem-itt i leɛmer-is. Parce que yella c'est un revendeur d'armes. C'est un revendeur d'armes. En même temps, l'architecte. Mais allô? L'architecte H Nurdin, yella yiwen umeddakel-is qqaren-as B Yusef. D win i d l'architecte-ines, netta i s-yefkan l'idée-agi. D'accord. Amek? En même temps, wid akk xeddmen deg ddewla, B Yusef, mec ad d-iniɣ, B Yusef neɣ H Nurdin, wigi d icekkamen n ddewla. B Yusef ixeddem d Ccuruq. Yeqqim msefham kan, bac akken ad sseɣyin le MAK. B Yusef yesɛa les idées-agi. B Yusef, d'ailleurs, ssawalen-as un architecte. Architecte. Netta i d-ixedmen, netta i s-ixedmen l'architecte ɣef annect-agi. Yuɣal yeḥṣel. Ḥṣlen i sin. Akka a Dda Racid, est-ce que tfehmeḍ-iyi d acu bɣiɣ ad d-iniɣ tikti-inu neɣ xaṭi? Fehmeɣ, fehmeɣ-k, fehmeɣ-k. Dɣa umbeɛd H Nurdin yekcem di lɛeb-is, l'architecte-agi B Yusef, i wakken ad isemseḥ lmus ɣef le MAK, akka. Parce que yejjin-iten le MAK aṭas. Axaṭer yejjin-iten le fait que le MAK est un mouvement pacifiste, akken zik yeqqar-it-id Ferḥat, qui a toujours appelé à une action pacifique. Netta, c'est comme si wigad i yesselḥayen tamurt akka tura, bɣan absolument coûte que coûte ad skecmen le MAK d akken icuba ɣer GIA, les actes, ixeddem les actes terroristes. Akka, neɣ akka? Aywa, aywa. Akka i tella, akka i tella. Akka i tella. Dermen-d berra. H Nurdin d askidib, yeskaddeb i les services secrets, et sbab-as i MZ, comme quoi yettɛawan-iten akka, netta c'est pas vrai. Mais ukan ad teẓreḍ belli MZ-agi-nni, c'est un grand militant n le MAK. Ttemsawayen, d ṣṣeḥ, yesɛa numéro n Ferḥat, yesɛa numéro n Bouaziz, yella actif mliḥ, mliḥ, mbeɛd iwala iman-is en situation ur yezmir ara. Iwa ixeddem d axeddam n wass. Wagi yejbed-it-id imeɛna-agi. D ayen yellan a Dda Racid. Ah, d'accord, ok. D'ailleurs, tura mazal tekfi ara. L'affaire n justice, mazal tekfi ara tura. Amek akka, comment tu expliques, a Muḥend Uceɛban, l'affaire ur tekfi ara l'enquête-ines, le ministère de la Défense n Lezzayer yessufeɣ-d ulɣu d akken isbab H Nurdin d akken le MAK, yenna-k belli le MAK yettekka di l'affaire, dans une affaire terroriste, alors que mazal ur teffiɣ ara les résultats. Comment tu Dda Racid, normalement dagi, bien ma nniɣ-d nekkini, parce que jini d lḥirak. Nutni, mi d-wwin, mi d-yezgeɛ winna, bac akken zeɛma. Netta yezgeɛ-d winna. Umenṭu yebbi-as netta, belli yebɣa ad yesṭerḍeq lḥirak. D le MAK yebɣa ad yesṭerḍeq lḥirak. Comme quoi, anwa i d-iceggɛen wayeḍ, anwa i d-iceggɛen wayeḍ bac ad yesṭerḍeq lḥirak, anwa? H Nurdin, zeɛma, wagi n Bouira, wagi n Bouira, parce que ikun yella yiwen l'article n Ccuruq, yedda-d wagi n Bouira, wagi n Bouira ur yesserḥen ara. H Nurdin. Walakin i ṭṭfen sya. Xaṭi, winna serrḥen-as bac ad yejbed wiyaḍ. D'accord. Akka. Mi walakin i Bouira ṭṭfen-t. Isem-is? Cfiɣ ara, atan l'article n Ccuruq, imerkin kan ad ak-yeɛli liṭer-nni. D'accord. Llan sin Bouira. Sin Bouira, llan xemsa yid-sen. Yiwen ǧǧan-t dinna, yeḥbes mandat de dépôt. Après, HN-agi-ni ǧǧan-t bac ad d-yernu wiyaḍ. D'accord. Parce que c'est un vendeur d'armes. D'accord. Ikamufli iman-is, iwet, ad yesɛeddi s le MAK. Ddula tprofiti l'occasion belli s le MAK. Yefka-yasen l'idée. Yefka-yasen l'idée wagi. Ddula tprofiti l'occasion, netta bac kan yesɛeddi, ad isellek iman-is, ifudd iman-is daxel-nsen, gar-asen i yella. Donc, en fait, Muḥend Uceɛban, c'est un service donnant-donnant. H Nurdin yebɣa ad isellek iman-is, yessemseḥ lmut ɣef le MAK, u daɣen adabu azzayri, ça l'arrange, bac akken ad yini belli le MAK c'est une organisation terroriste, bac akken s yis ad isekfu yakk lḥirak. Anɛam, akka i tella. D'accord, fehmeɣ tura. Tanemmirt-ik, a Muḥend. Akka i tella. Tanemmirt-ik. Ṣaḥḥit, Dda Racid, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Ihi twalam-d, adabu azzayri yessexdam yal tikkelt des indicateurs i ukcam i s-neqqaren di tmurt. Teḍru yal tikkelt, yal yiwen akka yebɣan ad ilḥun, ameɣnas ad ilḥun s talwit, ad ineɣ s talwit, ilaq ad t-sneṭḍen ssebbat-agi n rrebrab i wakken ad awḍen s iswi-nsen, i wakken ad ḥebsen yakk les revendications i yettilin akka ɣef tugdut, ama di tmurt n Leqbayel, ama di Lezzayer s umata, ladɣa deg umussu-agi mu neqqar lḥirak. Ihi, wagi d taganit, tanagit n yiwen i yessnen mliḥ Muḥend Uceɛban, nniɣ-awen-t-id ur neqqar ara isem-is, ur d-nesken ara la photo-ines pour des raisons évidentes, d akken iqerreb mliḥ i temsalt-agi, yessen mliḥ acu d-yeḍran. Le MAK, c'est pas une organisation terroriste, c'est une organisation pacifique, akka i t-id-qqaren yal tikkelt imḍebbren-ines, d tin yettnadin talwit, ad ssufɣen iswiyen-nsen isertiyen, neɣ les objectifs politiques-nsen, ad ten-ssufɣen s ubrid n talwit, mačči s ubrid n rrebrab. Ahat annect-agi ur yebɣi ara udabu azzayri, ihi tagi d tanagit s wazal-is, anda ad d-inin belli yakk ay ilin mgal yakk win i d-qqaren, ama d adabu azzayri s tneɣlaft-ines n tḥaddit, ministère de la Défense-ines, i d-yessufɣen ass-agi ulɣu, ama d iɣmisen n tilivizyuwat-ines, akka i t-id-yudder Muḥend Uceɛban, ama d Ccuruq, ama d Lbilad, ɣer taggara. Ihi, akka i d-tusa ɣer taggara n tanagit-agi s wazal-is n Muḥend Uceɛban, uma yini tanemmirt-ik i tikkelt nniḍen a Muḥend Uceɛban. Tanemmirt a Dda Racid. Ma d kenwi d kennemti i d-iqqimen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.